あの日のほろ酔い。おい、完成。おー、みんなお皿貸して。カンタ、何もやってないんだから取り分けなよ。ああ、俺も自分の取っちゃったんだけど。うわー、カンタくんお肉ばっかり取ってる。ほら、俺ってどこか憎めないとこあるじゃん。意味わかんないし。みんなにもお肉分けてください。カンタはしばらく肉禁止な。当たり前でしょ。今のうちにお肉取っちゃえ。俺も。なんか暑いんですけど、セーターのせいですかね。Thank you for watching. Get today's Japanese commercial image and video prompt in the description below. Want its entire collection? Subscribe to our channel and just comment prompts below.